Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge tamassa. Qujan. Meeqqanut aammassutooqalerneq sutigut iluaqutigineqassava? Suu. Meeqqat pisinnaatitaaffii aamma politikerit ulluinnarni sulinerminni aamma ilisimasaqarfiginerullugillu kisianni aamma eqqummaariffiginerullugit, sammisinnaanerullugit tassa taanna siunertaralugu ima taamatut aalajangersimavugut. Soormiuna politikerinik aammassutooqalernissaq aalajangisimaneqartoq? Tassa una partiilersunngikkaluartumik kisianni ersarissumik avammut oqaatiginnissinnaaneq partiit suminngaanneeraluarumaluunniit meeqqat pisinnaatitaaffii eqqummaariffigivakka aammalu pingaartippakka. Tassa taanna annertunerusumik suliniutiginiarlugu aalajangersimavugut nuannaarutigalugulu politikerit peqataarusummata. Tassami politikerit qalipaateqarput taamatut oqarniartartut. Tamanna suliamut aalajangersimasumik meeqqat ima illersornissaanut qalipaatilersueqataarsinnaannginnami. Soorunami politikerit politikkertussaapput. Kisianni uaninngaanniit uagut anguniagarput unaavoq MIO-mi meeqqat illersuisuattullu meeqqat pisinnaatitaaffii inuiaqatigiinni tamanut angunnissaa aamma suliassarigatsigu. Taavalu politikerit taakkuullutik aalajangiisartut assigiinngitsorpassuarnik inuiaqatigiinni meeqqanullu sunniuteqartartunik. Taava politikerit taamatut ambassadøreqarnikkut aalajangiileraangamik immaqaluunniit arlaatigut oqallinnerminni meeqqat eqqaamajuarnissaat kissaatigigatsigu taamatut iliorsimavugut. Ambassadørit ukua politikereqarput tungaanut taava ambassadøriussappat? Tassa 2018 tungaanut ingerlassapput. Aviaja, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujan.